Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Zara Febriani dengan NIM C10211085 dari Prodi S1 Ilmu Keperawatan kelas 2B tingkat 2. Assalamualaikum Mbak, selamat pagi. Perkenalkan, saya perawat Zara Febriani yang bertugas di ruangan Bemada ini dari jam 7 pagi sampai jam 2 siang. Ada yang bisa saya bantu? Iya Mbak Zara, ini saya Nenggi, perkenalkan, mau menanyakan, saya kan mengeluhkan gejala batuk, tetapi batuknya itu terus menerus dan masih sesek dadanya, terus dahaknya susah banget untuk keluar. Walaupun saya udah minum obat, tapi tetap mengeluhkan seperti itu. Untuk keluhannya berapa hari Mbak? Udah mau 1 minggu. 1 minggu ya? Berarti dahaknya susah keluar? Iya, Masih sesak nafas juga? masih kadang-kadang sesak, kadang-kadang enggak, kayak gitu. Baik Mbak. Baik Mbak, pastinya tidak nyaman ya selama 1 minggu mengalami batuk serta sesak nafas. Iya Mbak, itu sangat tidak nyaman banget buat aku. Baik Mbak Dewi, di sini saya akan memberikan teknik vakum efektif yang bertujuan untuk mengeluarkan dahaknya Mbak Dewi serta mengurangi sesak nafas. Ya Mbak, waktunya kurang lebih 5 menit. Apakah Mbak Dewi bersedia? Baik, bersedia. Langkah pertama, tarik nafas lewat hidung, kemudian dikeluarkan. Baik Mbak Dewi, apakah bisa dicoba? Baik, bisa dicoba. Ya, silakan. Ya, tarik nafas, tahan, keluarkan lewat mulut. Itu bisa dilakukan selama 3 kali dan setelah 3 kali bisa dibantukan ya Mbak. Itu bertujuan untuk mengurangi sesak nafas di dada dan bisa mengeluarkan dahak. Baik, saya coba lagi, boleh? Boleh? Ya, seperti itu. Tarik nafas, tahan, keluarkan. Tindakan ini bisa dilakukan di rumah ya Mbak, bisa 3 kali sampai 5 kali. Baik Mbak Dewi, untuk tindakan teknik vakum efektifnya sudah selesai, nanti bisa dilakukan di rumah selama 3 sampai 5 kali ya Mbak. Baik Mbak, terima kasih atas tekniknya yang sudah diberikan. Ya, nanti pantangannya kurangi minum es dan berbanyak air putih hangat ya Mbak. Iya, baik. Bagaimana Mbak? Apakah sudah tidak ada yang ditanyakan lagi? Udah cukup. Untuk makanan pantangannya sama itu ya, teknik yang tadi ya, yang suruh tarik nafas selama beberapa detik sampai batuknya itu dikeluarin. Ada ya Mbak. Baik, waktunya sudah selesai. Terus bagaimana Mbak setelah melakukan teknik tersebut? Saya rasanya nyaman dan bedanya lega, nafasnya juga. Kalau begitu ya Mbak Dendi, semoga teknik ini bisa membantu Mbak Dendi dalam keluhan penyakit Mbak Dendi akan cepat sembuh. Baik, terima kasih Mbak Zara. Iya Mbak Dendi, selamat sore. Selamat sore.